Ddwa n lqu. Ssalam ɛlikum, azul fell-awen ay Imaziɣen, a Leqbayel s umata, anda ma tellim, akken ma tellim, deg udrar alma d azaɣar, deg tmurt neɣ berra i tmurt, ansuf yes-wen ɣer Issin TV. Wayi d Musa Mɛuci i wen-d-ittmeslayen. Ma tettilim-d did-neɣ, anayer amaynut d wayen akk inefɛen ara teslem, ara teẓrem, ncallah. Amaynut i d-wwiɣ tikkelt-ayi, ad t-nẓer deffir tuɣalin, ili-ken did-neɣ kra n teswiɛt. Di tazwara, ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis abonné, ad tettekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tettekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tettekkim d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumantir-nwen, u ad tettekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen tikkelt nnaṭnin, ahi akken ken-weɛdeɣ, amaynut n ubrid-ayi, d yiwet n tikti illan teddewwir deg uqerruy-iw acḥal aya, d lḥaǧa illan jerrbeɣ-tt-in nekk sfaydeɣ zzis, bɣiɣ ad sfayden zzis merra wayetma d yan iẓẓaren Issin TV. Tamsalt-ayi d ayen yeɛnan tizmert n umdan. Akken tɛelmem, aql-aɣ deg unebdu, d lawan n tmeɣriwin, d lawan n leḥmu d uzɣal, d ciṭ n lehlakat iqqnen ɣer lmakla. Surtout nenna-d deg tmeɣriwin, ittili wayen imi neqqar aṭṭan n lqu. Lqu-ayi ittas-d deg mečči, deg lmakla, ma yella tefsed, tettwaɣ, neɣ iqewwa zzis lidam, surtout am lmakla n tmeɣriwin. Ihi, amdan ittaṭṭen, ittenhehlak s lqu-ayini, bab-is ad iḥuss i dduxa, ad iḥuss ittemɛubbur wul-is, ad d-ittarra ḥacakum, u ad isɛu leqriḥ deg tɛebbuḍt-is. Ad ifcel merra, ur iɛlim ara akk d acu i t-yuɣen. Déjà, isem-ayi n lqu yusa-d deg lmeɛna-ines. Zeɛma, ad ilqu umdan d acu i t-yuɣen, ur iɛellem ara d acu i t-yuɣen. Steqsaɣ yan issnen tutlayt tarumit, nniɣ-as amek i s-qqaren s trumit i lehlak-ayi n lqu, lketṛa qqaren-iyi-d ur t-nessin ara. Llan wid i d-yennan ahat Leqbayel kan i yettnehlaken s lqu, ay sɛin ara wiyaḍ-nni. Netta, deg lḥaqiqa, ulac aṭṭan i d-ifka Rebbi i yiwen n lǧens kan, mbiɣir wiyaḍ-nni. Ihi, steqsaɣ amussnaw deg spécialiste, yenna-yi-d Duktur Bucfa, yenna-k lehlak-ayi, qqaren-as s trumit, malaise gastrique accompagné de nausées. Yeɛni, d lehlak illan, yettnehlak s-yes akk umdan, ittas-d deg listuма, ittxalaṭ-it umɛubber n wul d umɛuq ḥacakum. Tura, aql-aɣ nessen d acu d aṭṭan-ayi n lqu, aseqsi i neḥwaǧ nekni, amek i t-ttdawin? D acu d ddwa-ines? D wayi i d ssebba d wacu xedmeɣ-d la vidéo-ayini. Ddwa-ines, ay aytma, d tasehlant maṭi maṭi, irna très, très, très efficace. D ayen i jerrbeɣ nekkini, rniɣ nniɣ-t i leḥbab-iw d yan i ssneɣ, mi s-ɛelmen helken akka s lqu-ayi, nniɣ-asen-tt, ufan ɣur-s à 100%. Kra wussan kan akka-yini, mi ara nemyagareɣ did-sen, ay d-qqaren ad iketter Rebbi lxir-ik. Deg mi nufa ɣur-s 100%, aɛṭik ṣṣaḥa. Ihi, ur bɣiɣ ara ad bexleɣ f aytma daɣenni, bɣiɣ ad sɛelmeɣ akken ma llan, u ad sfayden deg ddwa-yini. Jerrben, yesteqsi lmujerreb axir n ṭṭbib. Izmer lḥal lehlak-ayi ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad k-d-ifk ddwa, traitement, ad tafeḍ ɣur-s. Lameɛna akken tɛelmem, ddwa n tura, zzis produit chimique, ad iṣwani lehlak, u ad d-iɛell lehlak nnaṭnin. Lpréférence, win ijerrben lḥaǧa tesɛa lfayda, ur tesɛi ara ḍḍer nnaṭnin, axir wala ma ad iruḥ ɣer ṭṭbib. Wellah d lḥaǧa illan teshel mliḥ, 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 d ayen illan merra deg yexxamen-nwen, axir ma truḥem ɣer ṭṭbib ad txeṣrem voyage, la visite, rnu-yas ddwa, irna ma lla daɣen ddwa-nni ur ken-tḍurr ara, ur ken-tɛell ara lehlak nnaṭnin. D acu-tt? Ad teddmeḍ lemleḥ-nni azal n ṛṛefɛa, ad tt-yerreḍ zdaxel ufessas, u ad tbellɛeḍ, u ad tiniḍ besmellah ad teččeḍ, am win icetkan i Rebbi. Kra deg ssaɛa ar snat ad s-tḥussuḍ belli itekkes lehlak-nni. Même pas azgen n wass ad tejjiḍ complètement, nniɣ-d d ayen i jerrbeɣ nekkini, rnan jerrben-tt widak imi t-nniɣ, ma ur tuminem ara daɣen ur texsirem kra, afessas d ciṭuḥ n lemleḥ, ɛerḍem-tt ad teẓrem, u terrem-iyi-d awal deg lkumantir, ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa akk i lɣaci. D wayi d amaynut i d-wwiɣ abrid-a, ncallah ad tesfaydem zzis, u ad d-sfayden zzis wiyaḍ-nni, widak i ma tennim. Ur tettum ara ad ɣ-d-tɛellem les commentaires-nwen, surtout win i yufan ɣur-s yakan, bɣiɣ ad ẓreɣ les résultats, ad d-binen deg les commentaires-nwen. Ur tettut ara j'aime d l'abonnement. Ad wen-d-iniɣ aɛṭikum ṣṣaḥa, ar timlilit ncallah. Bqaw ɛla xir.